Оладьыгыраах бардыбыт. Сториска көрдөхпүнэ наар үҥкүүлээн ханна күлүөх Тоҕо бэрдэ. Сардана Трофимова. Молодец. Спирин ылан көрүн. Дьээсилэр чөчөлөр ким да хоқчы. Хақарыты ким да оҕуһунар сүүрүгэ бааллар. Ол хадары киһини хайыр. Кычкалата. Мен да киире хумаарабын. Мы начинали с малого, а сейчас мы снабжаем половину Западной Якутии всеми необходимыми продуктами и товарами. Мы идем дальше. Открыли пекарни, кондитерский цех, собственное производство молока, мяса, развиваем торговлю и логистику. Наша сила в нашей команде. Спасибо Алмаз-Эргенбанку за то, что с нами. С первого кредита 25 лет назад до льготного кредитования быстрые меры под 8% годовых сейчас. Алмаз-Эргенбанк мы доверяем. Это что за звезды? Да. Ол бәді бәдіне. Ютуб каналын деп пайда ча. Ыры инде пажың келдikте. Ылан итинер. Кини мичар эндин. Агин баран. Дороолорун доҕоттор, бүгүҥҥү лук маннык ыһыах таҥаһын кэттим. Тойтаххана бүгүн куйаас күн, 34-35 градус буолуохтаах. Уонна легкая атлетика, королева спорта. Манна восстановительный реабилитационный буолта баалар. Бүгүн эппитим курдук куйаас күн буолар. Эбэттэн ардахтаах диэн, уонна ардах хассын үүн эмиэ түһэр быһалаах. Олорон манна таҥастаах кэлип, ото билиибин сиэтимээри диэн темаҕа. Футболканы аһартахпына киһи өссө ситэр курдук. Бу материала лүөн буолан үчүгэй. Манна кырдьарга үчүгэй. Уонна хэлээппэ. Быдан күнтэн харыстыыр. Сырда 9 буолан эрэр. Хаватта бэлэммит тау. Бэлэм. Тройной. Туяра, привет! Разминка. Разбег будет. Күлүккэ, күлүккэ саһаан олорбут. Э, Казаньга, иккитин чаҕасына. Дима. Иккитин чаҕасына. Мен баар. Ага. Ага. Хайдахтаах күрэхтэһии буолаар турарый? Аа, Антон бу үс сыл кэтэһэммит. Тренерге билиин ким Диана Адаська сүүрэр буолан кыргыттар тохтуулар били. Ким кыайара пока биллибэт. Тоболисова лидер бар. Онна алартан уже дьэ бары долгуйаллар ол иһин. Обычно били Диана баар буоллаҕына икки үс былдьааллар этэ. Ким хайдах результаттааҕын билии. Диана эрдэ заявленный этэ да? Ох, кини сүүс икки үс сүүс. Барыта отборга куттал этэ. Станар дуу, сүүрэр дуу. Отборочныйга сүүрэр буолбута сүүрүкчэ хомойоллор. Учебылы бүгүн кыһыл көмүс медали былдьаһыды. Аа, билигин дьэ. Ото осунан бастакы медали чэпчэки атлетика оонньуулар өлтү. Билин уон километрга. Балар дуу, усалданылар дуу. Мөөлүлэр дуу, тарылар дуу, дьэ көстүө булла. Бастакы аан бастакы медаль. Ото уолаттар хаһан Ким түһэр тыл. Бу кэнтэ аразы. Бүгүтэ бүтүлэр даҕаны. Он часто основной. Бу планканы, конечно, кырдык сыһын оҥордуу барыта. Үстүү попытка да? Үстүү попытка, онтон финалга аҕыс киирэр. Онтон аҕыс, онтон үстүү. Ким туһунан. Үчүгэй результаттаах бүтэһик ыстынар. Арый туохтаах астынан бар. Онду кудуутта. Разбектарын буллар, биир 5 мүнөтөн аҕаллылар. Это биэрбиттэрэ барыбытыгар. Бэйни мен мостокко хатта. Бұрабалан көбүс туохта. Нөмірі да оқыстынықпын Финальный забеги женщины. И 12.00 финальный забег мужчины. Вот такой же параллельно у нас будут соревнования по тройному прыжку. 9.00. 6 минут до старта. Бүлүүттэн Василий Васильев. 44. 10 минут до старта. Дорогие друзья, сейчас начинается самое интересное. Сразу Бурсов Артур, Алтанский. Жукова Анастасия. Парфенова Саяна. Адамова Евгения. Петрова Альбина. Саусова Инна. Здесь. Лыткина Анна. И Олесова Валерия. Прыгаем по такому порядку. Леха. 58-й стартовый номер. Бурнашов Мирослав, Усть-Алданский улус, Чурапчинский улус. 61-й стартовый номер. Степанов Дмитрий, Чурапчинский улус. Петр Бурсов под номером 55. давай! Артур Бурсов, Александр Маеда. Драгунов Константин. Эр дьоннор 10 километрга стартаатылар. Аттар түстүлэр. Результат Жуковой Анастасии 9.97. Парфенова Саяна Хабенский прыгает, Адамова Евгения Усть-Алданский готовится. Руслан титулованный в этом Так, половина три хаддарыбит. круга преодолели Ыстаныы дорожката манна бу Уже на финиш аттыгар половине оҥорбуттара дистанции ваша будут табыга буолбут. разбираться Көрөргө даҕаны тэрээһин спортсмены. бүттүгэр. Манна спортсменнар аналлар, ыстаныктар бүрэн да тахсыахтарын сөп алҕас. Тренируется под руководством Ыстанан бүтэн баран. Татьяны Юрьевны Жирковой. Тэрээбит, короче. Тоже является Давай, которым. титулованным Маеда, а Александр, представитель Алекминского района, как раз таки в Амге был вторым призером. Тур продолжает лидировать. Биир. Джулустан на второй, За Копылин на третьей. Петрова Альбина прыгает, Сунтарский, Саушева Инна, Усть-Алданский. Күүстэригэр күүс. Кыахтара кыах эбэр курдук. И продолжает у нас лидировать Бур и на 5000 метров, и на 10 тысяч метров. Если я не ошибаюсь, время его на 10 тысяч метров. Дорожкаҕа маннык тахсан хаалыахтарын сөп. Тэбэ кыргыттар ладно, уолаттар энергичнэй уолаттар тахсаалыахтарын сөп. Ол кэмҥэ маннык кэмэрэ сүүрэн да фиништуу да сылдьар буолуон сөп. Ол иһин этэбин. Дьэ, Бурсов Артур. Үөһэ Бүлүүгэ Эй, попытка да. Николай пока сейчас и Джулустан. Икки. Ну и мы болеем за финиш ким хайдах кэпсиэхпит. Алта лидер пока Попытка. Давай, давай, Мирослав! Два круга, да, остается лидером. 81. Савичева Инна Усалданский прыгает. Руками! Последний круг! Последний круг! Увидим, что очень-очень устал у нас. Бурсер. Последний круг! Последний круг! Ой, да, команда всех Константин выигрывает на последних метрах! И вот это да! Вот это да! А где врачи-то? Мы год. Мама, отойди, мама. Мама. Походим? Не садись. Пойдем. Молодец. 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 Молодец, Костя. 10 километр чемпиона Константин Драгунов Шиповката. Көрөн би. Историяҕа киирдэ. Артур олох хас кур хаалбыт иртик хайата? Икки кур хаалбыт. Икки кур хаалбытыгар олох иҥирэ татты төрдүдү. Көрдүгүт бэйэҕит бары. Отойдите, отойдите, воздух ему нужен, воздух, ребята, уйдите подальше. Бэлэм үчүгэй Бэлэм үчүгэй. Иһиттин да хамана. Эдинне олбутун. Ту. Это били Артур олду генеттин ди. Дьонну хаатаабыт. Бүтэһик күсүн бүтэһик километрга хаятым чувствуйдаатым. Бүтэһик километрга арыллан хаалыма. Бу 100 метрine хайдах киирбиппин. Ай. Өйдөбөккүн да. Биллэн турар. Кыайыбын. Аным это тренер бар, Татьяна Юрьевнаҕа. Дьоммор ийэлээх аҕа бар, уонна биир дойдулаахтар бар. Мэҥэлэргэ махтал буолуохтун улахан. Петр Афанасьевичка барҕа барылары махтал бун тиэрдэбин. Бу билигин хайдах сүүрүү буоллун эн көрдөххүнэ? Наһаа олох наһаа эмоциональный олох. Сүрэҕим хаһыста. Артуртан жестко хомойдум. Наһаа ыныртык тулуйда дьэ герой. Уонна Костяттан үөрдүм. Кини тулуйдаҕа дии все-таки итиини. Вот. Ото маладьыастар. Наһаа тиигэнник 10 километр манна дорожкаҕа үүрэр айка ыарахан. Отон скоростара аһара ыган бистилэр дуу или Ото инник Артур буолуохтаах иһин этэ? инник наар барааччы быһылаах дии. Барааччы. Билигин итиэрэ буолан тулуйбата быһылаах. Арычча погода туоҕа буоллар тулуйуо эбит. Артурум уонна классик буолла. Дорожка кини дьиэтэ бу, дьиҥэ. Костя молодой, перспективный, хүрбэт кэрэ хаастаах хүрбэ биир ду. Будущий. Семьятын кытта турар. Ага, дьонун кытта ийэтэ Драгунова Катя. Чурапчы. Чурапчы. Екатерина эҕэрдэ. Уолуҥ кэлэн бастаата. Эһиги хайдах үөрэритигити? Бу кини сааһыгар диэххэ дуу. Туруону мен эмиэ тоҕон алтан манна балтараа тыһыынча бастаабытым. Онно кызы гынамар 10 километр соһун дистанция бастаатаҕа диибитигин. Онон үөрэн аай турабыт. Барҕа махтал. Хайдах хайдах дьарык барбытай? Уонна ийэ өттүттэн хайдах көмөлөһөртүгүтүй буолбутугар? Аты билин кини Татьяна Юрьевна Жукова дьарыктанар. Онно постоянно сылы быһа дьарыктанар. Үчүгэй дьарыга. Хас сыл буола дьарыктаммыта киниэхэ? Оскуолаттан быһа дьарыктанар. Кыра дьарыктан быһа дьарыктанар. Аты билигин сахахай? Билигин хүрбэ иккитэ. Ол аата үс сыл дьарыктаммыт да? Уон аҕыгар оскуоланы бүтэрэр уонна Ээ, суох, оскуола инниттэн оскуолаттан быһа дьарыктанар кини. Мин кэлэр даҕаттан быһа күрэхтэһиилэргэ таскайдааммын итинник күрэхтэһии баҕаны кэрийэн бэйэм кытта тэҥҥэ сүүрсэр этэ. Сөп. Махта уонна өссө кэнэҕэски ханна биһи өссө көрөхпүтүй Костяны? Ханнык дистанциятын уларытар дуу эбэтэр манна хаалар? Уһун уһуҥҥа барара буолуо. Бэппин ону бэйэлэрэ тренерин кытта баһарсаллар бу. Бэйэлэр билэллэр да? Бэйэлэр билэллэр. Ата ким оҕото? Бу мин балта. Костя балта. Бигэ төрөптө. Бигэ төрөп балта. Кэскилээнэ Драгунова диэн. Эмиэ сотору көрөбүт буолуо. Кэскилээнэ привет де. Ок, сире барда жи. Последний круг! Последний круг! И увидим, кто очередь Набырайдаах 10 километр көрдүбүт. Бу кыргыттар финал ыстана сылдьаллар тройной. Онно били уолаттар бэлэмнэнэн олороллор. Онно легендарный Кай Адамов. Кай строй хайдаҕый? Меньше слов диэн тема, да? Ньургун Сокольников Уус Алдан эрэлэ. Уус Алдантан бэйэҥ эрэ бааргына Ньургун? Сотту сулуһа. Нормально, нормально, молодец, еще. Өссө попытка бар да? Биир жизнь хаалла да? Терентьева Марина, 66. Арый тардыбата быһыылаах. Кыргыттарга Олесова Валерия бастаабыт, иккис Парфенова Саянна, уонна Лыткина Анна үһүс буолбут. Сардана Трофимова, финиш! Чемпионка 10 километрге. Анна Изабелла. Триумфаторы. Регистрация на 100 метров. Женщины. К месту старта подходим. Две подруги, две истории. Сардана Трофимова и Зазала Борисова. Онно сүүрэн кэлин. И, как говорится, они идут на круг почета. Герман. У нее история, как говорится, достойна любого, любой книги. В 96-м, далеком 20... Ирина, эҕэрдэ! Прощай, беговая дорожка на один год, потом может вернусь. Год меня не будет. Седалищева Саргылана, Чурапчинскому. Слободчакова Полина, Сунтарскому. Сүүрүү таһыма улаханнык үрдээбит ол сыллартан саҕалаан, потому что бу уолаттарга конкуренция вообще бу отборочнай күрэхтэһиилэри көрөн көрбүтүм вообще уровень үрдээбит эбит саха сиригэр. Спортсменнар даххын эрэллэр. Хаастыылаахтар да бааллар, оҕолор да бааллар. Республикаҕа поддержка үчүгэй. Атласова Анна, Уус-Алданский Сүүрүү таһыма таххан эрэр. Ону бастатан туран эйиэхэ махтал буолла. Бу маннык үрдүк таһымнаах спортсменнар кэлин республикабыт күрэхтэһиилэригэр эдэр көлүөнэҕэ маяк буолалларыгар, сырдык суолларыгар, аартыктарыгар маннык хайдах дьарыктаныахтаахтарын, хайдах сүүрүөхтээхтэрин, ону бэйэҥ секреттэргин иһин кыратык көрдөрөҕүн дуу, кэпсиигин да? Мин секретим диэн 100% тренергэ эрэнин, тренер эппитин барыта толорун, уонна бииргэ үлэлээн тренер кытта. Давайте поддержим, поддержим лидера Сардана Трофимова! Бэм! Заряженный уоттар көрдүрүхтэрэ эһиэхэ. Эппитим курдук маны харахтаахпа бөһүүрүү кэмигэр тахсан кэлиэхтэрин сөп. Рекордсмен республики, чемпион республики баһаас да Проехал. Игорь Скрябин, Мэҥэ Хаҥалас. Уонна кини тренерэ. Let's! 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 Георгий Ширкин бэйэтин кэмигэр эмиэ рекордсмен. Өс көрбүттэ. Яндары түһэн хаалбыта барыларын кэлэн. Аҕас буолбут бу киһи кэннэ хэтте уонүс сиэнэр курдук. Хэтте уонүс да. Сиэсэскэ түһэбиттэр дии. Күрэхтэһиини кэтэһэн, киһи долгуйан, үчүгдүк ас иҥмэт да буолан хаалар оннукка обычно. Умайаалар да? Просто бэйэтэ умайар. Биһи булаачыкпыт. Мамаси. Вот Излов Алексей. Ола жиграф бардыбыт. Ория буктай жабытта. Вообще туруя батты. Туруя. Состав заряженный, да? Мишель Ларионов. Андрей Васильев. Якутские прыжки. Коба Харкасмен. Яков Дмитриев. Ньургун Хоконников. Легендарный Кай Адамов. Үлкенис. Игорь яһаны кай? 69. Такай? 78. Уу, хамыыр хамыылаахпыта. Кай? Ду? Былаажы керек себесі ду. Тэҥнэр буолла. Тэҥнэр да. Яһанын кай? 73 саҥарга түһэрдим аҕа онтон. Өскөйди. Хетте кииле түһэрбит Хетте кииле түһэрдим. Аста. Киһиге. Интен разбектары турағанда. О, онно бар, бектар. Здрасте. Здорово, Меч. Үҥкүүлээн көрдөрөр. Сториска көрдөхпүнэ наар үҥкүүлээн. Ханна күлүөххэ? Көрдөм атыс үҥкүүлүү сылдьар буолан. Владик, ыйааһын хас этэй? О! Бум! Кабан. Эм пенсионер была. Ыстанан бүппүт. Да утары тыллаах аҕай эбитти. Көрөн оро былаахтары. Онно уолаттар ирэйдэрин харахтарын көр. Подписывайтесь на Galaxy Max. Ба. Барбы! Шу, да начнется шу. Да, самый здоровый фургон. 82-83. Как настрой, Владле? Отлично. Боевой. А, твой любимый тройной или длина? Тройной. Длина не получается. Но не получается пока, да? Не знаю. Почему, конечно, но должна будет получиться в скором времени. Возраст? 19. Всего 19. Все еще впереди. Тоҕо бэрдэ. Тоҕо бэрдэ, тоҕо бэрдэ. Тардан биэр, тардан биэр. Үһүс попыткалара да? Иккис Аа. Хада. Jacob! Үс миэстэҕэ Ньургун Сокольников иһэр. Результатын истиэхпит. Үс миэстэ ба. Застыпта. Застыпта аттаха 15 он Застып да. Уонна 15 таһаарбыккын да? Было близко 9. Игорь Скрябин. Игорь, иккис бар да? Тэйпэтэҕин Тэйпитим. Это тыалын шүй буолаа, кэннигиттэн үрээстэни. Тройнойга бүтэһик ыстаны Георгий Шергин бастакы миэстэҕэ иһэр уонна тиһэх ыстаны көрдөрдө. Биир, икки, бум! Тылдан көрөҕүт да, пожалуйста. А так заступта. Бастатын 15.45 Хотя. А, Мадам еще Состояние еще подводка еще Только бу секторга тыалбыт утары 2-3 метр утары түре тура. Тыалы кытта охсоҕон охсоҕон. Тайм барастан хатаатыбыт еще результат по ходу сезона аккан иһэр. Төттөрү түспэтэ. Туну бу сайыҥҥы сезоҥҥа главный старт буолбатах. Билигин главный стартпыт со 2 по 6 августа чемпионат России Чебоксарах. Ол онно бэлэмнэнэ бу уонна көттүбүт. Тунна главный ол сарга диэн полностью реализация ханада бэйэ. Ол гымата мир манна кыйы кыйылла. Спортивные игры, Хаха Олимпиада. Так, чээн хата сүрүн старт буолбатах буолла Манна чуть-чуть на перспективу көрөн. Чуть-чуть манна Сахария самый подрата уже бу. Үһүс форумун кайылыннапта. Сахария станан станан урут иен. Манна уже курдук бэйэм наататыппын баарым. Хохтар дитта. Скорость и силовые виды спорта. Чемпионат России ким да хохт. Сприн ылан көрүн. Дяжелер чөшелер ким да хохт. Хахарыты ким да хохунар сүүрүгэ бааллар. Ол хадары киһини хайыр. Кышкалата. Мен да киирэ хумаарабын. Тоҕо бэрдэ. Тоҕо бэрдэ, тоҕо бэрдэ. Заявочка. Время показала Тимофеева Алена, Аленовский Улус район. Четвертая дорожка, внимание, мастер спорта Адашка Диана, город Якутск. Пятая дорожка, Белова Ольга, Ленский район. Шестая дорожка, Иванова Валентина, Верхний Улус. 13.51. Устинов Иван Саукул прыгает, Алексей Иван. И по просьбе представителей Намгинского вуза во время старта будем все молчать. Да. Валентина 12.28. Внимание! Сергеев Владимир Намский прыгает, Алексей Третья дорожка. Чарапчинский готовится. Шамсетдинов Эрлан, Амгинский улус. Четвертая дорожка. Руфов Михаил, Верхневилюйский улус. Пятая дорожка. Нечаев Александр, город Якутск, мастер спорта. Шестая дорожка. Попов Владислав, Намский улус. Седьмая дорожка. Сутако, Сутаков Николай, СВПУ. И восьмая дорожка. Соломонов Владимир, Верхневилюйский улус. Внимание! Внимание! 400 метров предварительные забеги на старте. Первый И 100 метров остается. Уверенно, размашисто. Как говорится, что доктор прописал. И 30-й стартовый номер Акватикова место Вилюйский финиширует на второй позиции. Третий готовая Элеонора, команда СВУ. Старт сильнейших. Клещук Галина, город Нерюнгри. Макарова четвертая. И пятая Данилова Валентина Вилюйский Это финальный забег и, естественно, забег сильнейших. А тем временем... Честно, очень жарко бежать. И задержка дает о себе знать, прям очень тяжело было. Но я довольно очень рада, что получилось. Вот, спасибо всем, кто за меня болел. Кому вы посвящаете свою победу? Великолепную. Пускай будет вообще всем, кто за меня болел, всем моим родным, близким и, в принципе, Якутии за такую прекрасную организацию. Вот великолепное было открытие вчера. Студенческий союз. Сергей Владимир Навских готовится. Триумфа, естественно, Артура Бурцева. Но... Дьоммор, аймахтарбар, онно тренербар Иванов Альберт Федорович. Олучугай. Чиряев Константин Васильевич. Энигдер Кузьма Татаринов. Виктор Прокопьев, представитель Амгинского УСА, начальник управления спорта. Бронзовая медаль чуть-чуть не хватило Смышленевой Регине Петрине Мирного. Кто третий? Көрбөтүм ми. Истартыр. Поздравляю! Ну, третий, да? Третий? Ай, вас поздравляю, хороший. Сюда моя умничка. Боже, как я рвала! Прям чуть-чуть. Одевайся давай. Весело. Молодец. Баар эбит. Порох. Надя сүүстэри сылдьаҕын бу сезоҥҥа, кэлэр сезоҥҥа сүүс. Билинэр пока. Марафон кэнтэ өйүн биллиэҕэ. Өссө марафон хүлэҕин да? Өйүн марафон Араса хайалар балтааны марафон. Ача? Очко беремин дойдулар. Разминка ааста да бүгүн оччоҕо? Усалыңа 5 очко. 5 болу. Молодец. Папи. Мы приглашаем на старт участников на 1,5 метров. Колокол. И последний круг. Елисеев Роман и Максим Овчаренко. Роман Алексеев, чемп! Чемп! Чемпион! Роман Поздравляю! Игорь, зверь! Наконец-то первое. Шерова! Эрэнэр Но наһаа бытааннык саҕалаатахпытына тахымы бэйэм кыратык үлэлиэм диэмэ планнаммытым. То все планым бата 200 метр хаалан гына. 200 метр хаалан үлэлэтин дии. Аха. Барта этиҥҥэ ааста. Скорость үлэлээбитим. Барта баар буолла. Ой, бач тоосуга ыттым. Илера күн кэлбитим. Хас дистанция хасын хүрэн дуу? Хасын 5 километрге хүрэн. 5 километрге. Аха. Онно метон ситиһини баҕарабыт. Махтал. Рома эҕэрдэ! Хаатаатым. Билигин эримей. Хайдай, хайда хүдүн? Ыараха. Аха. Аслай. Погода аһар ити аадакка. Аха. Былаҥҥа ситистин. Хаһанан кэллин? 15 копейки. Бер тугум путевкум курдук. Судья всероссийской категории. Ол кэмҥэ стадион туолбут ыйыппатта. Стадион туола охсубуппатта. И в скором времени будет пит-стоп. Стадионы бүтчэр Метеор бэлэмнэнэ сылдьар финалыгар 100 метр финалга киирбит. Таня Зинчева финалга После этого захода у женщин нам, как говорится, самое интересное. Марын передварила в К и пол. Привет. А? Бааргын да? Биир биир ытыбысы ытаастым. Э, ГТО, ГТО темата да. Э, арба ГТО им буола турар. Ытыы хассыардантан эбэ кэнниттэн граната быраҕыы дии. Кстати, Маннык буолуохха наада. На позитиве. На подъеме. Көлкова Лера. Хасыһынан киирдиҥ финалга? Бэһис быһылаах. Бириэмэбитинэн эппэтилэр дорожканан эрэ э тоҕо финалы дорожканан эппиттэринэн примерно курдук. Отон дорожкаҕар хаһыс турааны бэһискэ тураан дуча? Алба бастакыга. Хаамый баскы э баскы миэстэ ортоку буолар. Онтон икки кытыларыгар 203, онтон дальше 405 ортус. А, дьэ, Чэ, кытаат. Маннык техника тиийэллэр. Джули, Джулия, Джули. Анныкка турарын көрөттө. Секрет билет билии. Биир, икки, икки стопа, да? Хасыгынан кирдиҥ финалга үүрэн? Бэһис. Бэһис да, ото бэһис чурапчы киһи киирбэтэҕэ да. Ханна барда? Ээ да? Анечка, помогите достать. Вверх. Все? Куда? Сейчас. Вот здесь? Нет, поближе надо. Птица Пронина Анастасия, команда Сыдыку. На последний круг отправляем. Мочи парепетте, мочи, Хасыгынан кирдиҥ? Оу, ким билэр, а так финалым дьаһанабатаҕым ээ. Финалга кирэн хааллым, онон үөрэ аҕай турабын. Тимини мечехини кэтэспэтэҕим. Молодец, это результат таҕыстаҕа дии. Но Хас сыл дьарыктанныҥ сүүрүүнэн? Төрдүстэн 11 класска дьарыктаммытым, онтон уже били тохтообутум. Алта сыһынньанан бараммын, дьэ аҕыйах ый хаалбытыгар кыттыам диэммин, кэлэммин кытта сылдьабын. Аҕыйах ыйынан комбектаатыҥ өссө финалга киирдиҥ дии. Аа, вообще соһуйдум ээ финалга. Тохсуһунан киирбитим отборга дьигинэ. Но киирбиппиттэн хайда эрэ соһуйа сылдьабын. Спартакиадаҕа бастакы финалыҥ буолуо дии? Аха. Сприҥҥа. Аха, сприҥҥа. Дьэ, эҕэрдэ улахан. Аха, махтал. Фаворитка спринта Диана Атасько. Все гадали, Диана прыгать будет или бегать. Почему выбрала бег? Пока отдыхаем. Поэтому решили побегать. А, на чемпионате России, России тогда не поедем. Вот. 400 с барьерами. А, вот скоро поедешь, да, тогда? Планируем. А. Да, удачи. Все, спасибо большое. Ага. Такие оговорки бывают. Молодец, молодец. Кадырыр телевидение. Кадырыш. Михаил Руфов, финалист 100 метров. Үөһэ Бүлүү. Э? Аха, Үөһэ Бүлүү. Суфу диэн көрөһүстүм. Руфов диэн эбит. Бүлүүттэн финалга Аял Иванов музыкатын олорута-олорута настройкалана сылдьар. Уолаттар серьезныйдар. О, Миш, Миш на позитиве. Бастаан бастаата уонна эпиталы республикабыт Калинина Сардана Хангаласский улус. И представитель Чурашинского улуса Лукина Надежда. Бронзовая медаль. Бронзовая медаль. Надя, молодец! Ардана Уонна аадьы Хаман бар хаман, көдөр хаман. Да. Секретарь Ардана. Списала, естественно, свое имя летопись спорта нашей республики. Улахан эҕэрдэ Ардана, хата бэйэҥ көрүҥҥүн булбуккун дии. Махтал. Санааларгын үллэһэн эрэ баҕаста. Өрдөөр бу медальга кэллиҥ быһалаахты. Өр баай хынньаммытым, оҕоломмутум. Ол кэнтэн тренерим өлүбүтэ. Дьарыктан диэбитэ үс хаалбытыгар. Спокойно хаҕалаабыт, былааммытын батын ситистибит. Тренерим тугар бүтүн барытын толордум. Оттон наһаа тиэ булан кыратык бэлэммитин тутуспатыбыт. Ити. Вопрос ити. Чэ, от души олох эҕэрдэлиибин. Кытаат. Чэ. Хатааны кэсир буолаха кини балтарааҕа үскэ там биэскэ уоҥа үүрэн көрбүтэ быһалаата. Онна ситиһии кэлбэтэҕэ. Онтон билигин бу спортивнай ходьбаҕа бэйэтин булда Калитина. Раз, два, три. Флаг не вид. Итак, старт финального забега на 100 метров у женщин. И мы видим, что Вера Наметова выходит вперед. Да, дальше И под шестым стартом. Спасибо. Осторожно. Как дорожка, как игры? Атмосфера супер. Очень этого не хватало, если брать по сравнению наши старты на уровне России. Все здорово, все классно. Открыли этот старт. Завтра продолжаем. Да, ну ты была фавориткой, и ты победила. Кого опасалась на старте? Или, Все соперницы очень сильные. Как бы нужно всегда уважать соперников. Никогда нельзя ставить ставки заранее. Завтра, Кто выиграет, то проиграет. Завтра 200 метров? Да, завтра 200. А, у вас что предпочтительнее, 200 или 100 для вас лично? Больше 200. Больше 200? 200-400, что Да, ты раньше специализировалась на тройном, на тройном, на в общем, прыжковых дисциплинах, сейчас перешла на гладкий бег, можно сказать. Ну, решили пока отдохнуть просто и чуть-чуть заменить работу, разнообразить. Поэтому вот так получилось. Ладно, поздравляем. Спасибо. Уруйдаан Косевын ахсыс спортивный оонньуу кыайыылааҕын Иванов Валентин Уус Алдан! Уус Алдан! Раз, два, три! Валентин, улахан эҕэрдэ буолуохтун спартакиадаҕа хаһыс төгүлгүн бастакы миэстэни ылаҕын 300 метрэҕэ? Иккис төгүлүм буолар. Ааспыкка ылбытыҥ да эмиэ? Ааспыкка ылтым, бу үрүгэ эмиэ ыллым. Соперниктарым үчүгэйдэр, кими да хэнээппин, өссө даҕаны перспективалаах уолаттар бааллар эбит. Ааспыкка республикаҕа 200 метрэҕэ рекордкун хайбытыҥ этэ, личныйга оҥорбутуҥ да? Личныйдаабытым. Онтон финалга киирэн эмиэ өссө личкалаабытыҥ этэ да? Анна киирэн өссө тупсарбыт. Хаһый? Үрбекки төрдөн икки болбу личный. Онон Онно үс ол күрэхтэһиигэ 100 метрэҕэ бүгүн аҥаарын курдук личныйбар тиийбэтээм ой ити 100 метрэбэр. Билигин хайдах эбитэ буоллар бириэмэбин итирии дии Э билимэн көрбөккө да сылдьаҕын Киһи оҕото үчүгэй баҕайыта. Кураас Атмосфера курдук. Өрөгөй иҥэринии буолбат да. Дьэ, бу ырыа баҕас отой уверенно көйдүм Олох хайдах кыйдыгыный? Взрыв мин көрдөхпүнэ токоптерынан уһуллум. Олох эрдэ таҕыстыҥ дии барыларынааҕар. Аа, ото терапевтэрэ низкая хүрэн алла инде. Ото үлэлээтэм де. Самочувствиебын эмиэ особенно оҥорбутум. Бу ааспыт күрэхтэһиилэргэ мөлтөх этим тоҕо диэн ыадьары буола сылдьар этим. Ото доруобуйаны аргый сыыһа көрүмүппүн ду. Черный кошелек. Урукку спартакиадаларга Просьба подойти. Сааһыланарым эмиэ эһэптээх. Онтон. Микрофлора Найден черный кошелек. Онтука вон харыстаммакка. Эсэ хайаҕа бара сырыттахпыт ини. Сборданан. Бу хахария кэлэн мөлтөөн эмискэйин диэки курдук. Ол эмиэ дьайбыта буолар. Хас саахаланным үчүгэй. Бэт. Хасын 200 кэнниттэн шведскайга кыттаҕын дуу? Кыттыахтаахпыт. Ханнык этабый? 200 болар болар. Убайым зам главы Бурносов Семен Семенович махтал поддержкалаабыккын иһин бастатан туран кининэн буллаҕым дии. Үчүгэй өйдүүр дьону. Онно ити потенциал арыйарга көмөлөстө. Махтал. Уонна хасыҥҥы 200 метра ситиһиилэри баҕарар. Вообще жестко хотят. Вообще Ира Кыргыттар хайдах үйдүҥ Таня кэпсээрэ. No. Үчүгэй. Наар хим биир барыта үчүгэй буолуоппу этэҥҥэ. А так мен бэһис кэллим. После 6 лет перерыва. Ага, бэһис бэм шоктаным. Предварительныйга көрдүм. Низкая вот Таня хаһыс кид? Үһүс кид. Асын 200 настройка нам блин. Кисен. Ча кытаат ситиилери. Валентин Арда. Чемпионат республики Кетабырын, блин. Күрэхтэһии таһыма хайдаҕай? Олох оһуобай. Хаһан да буолбатах спартакиада буолан эрэр. Буолла. Бастакы күн үчүгдүк ааста. Хас биирдии дистанция олох сенсация үрдүнэн резонанс эби курдук. Ол курдук өттө бэҕэ көрдүгүт Артур Бурцев хайдах курдук сүүрбүтүн. Дьылҕабыт күн бүгүн күн ааспыкка бурҕа онтон ардах түһэр дииллэр. Ардах түһүөх курдук эбэ кэннэ билгэлииллэр. Хас да күнү быһа марафома төсө буолуо өйүүн хасын иккис күммүт буолар. Вот оттон уолаттар бээлэрин көрдөрдүлэр, маладьыастар. Үчүгэй, олох үчүгэй. Ханнык түгэни өйдөөн хааллыҥ бүгүҥҥү бу сүүрүү программатыттан? Антон Лөкөтелке программатыттан. тус бэйэм ханаабар хаамай эпичный финиш Алексеев Рома дьаһаныыбын. Тойтахана эти утарсааччыта Овчаренко урут уруккаттан олох онтон тахха сыл буолла киирсибиттэрэ. Оҕо дьахтартан диэби курдук. Оннотон билиҥҥээҥҥэ диэри киирсэ сылдьаллар. Эдэрдэри кытта. Эдэрдэри көрдөрбөккө диэ. Быктарбакка. Быктарбатылар даҕаны. Хара манныгыттан олох бастаан бараннар. Итак, предварительные результаты на 100 метров. Эбэтэхэ чэпчэки атлетика күрэхтэһиилэрин көрдүбүт. Хатамата куйаас да куйаас итии маннык Артур Бурса бите сүһүөҕүн сүтэрбитинин бары көрдүбүт. Уонна бу куйаас стадионтан биһиги дьиэбитигэр куттубут. Баран чэйдиэхпит уонна кондиционерга бары кыратык өрүкүөхпүт. Чэй. Майаҕас кэннитигэр Тойон Мүрү смотровойга кэллибит. Дьиҥэ туохха баран испиппит ээ? Спортинг көрө уста. Онтон бу олох ыраах эбит онно. Киһи булан тиийэн, булан тиийбэт сир эбит. Ол иһин бу төннөн иһэн смотровойга тохтоотубут. Бороҕон, Мындаба, Чараҥ, Майаҕас. Нет. Там ты не видишь. Тонарда. Тиһэн баарбатты. Тиһэн баарбат. Тохто. Давай. Поехали. Достойный несчахан кэпсээре. Хайда бара турар күрүктэй. Бүгүн групповой оонньуулар бүттүлэр. Остуол тенниһигэр. Бу групповой бүтэн уже финальный секканы оҥорон иккис финал бастакы тура бүттэ. Хасын дьэ ажада көсүлэ буолар тураллар. Ол курдук Сууфу Таатта бастакы турга көсүөхтээхтэр. Мэйэ Хаҥалас Чурапчы Уус Алдан кимнээх этилэр? Короче, инник русский командалар бэйэлэрин кытта түһэ түбэсэйэн кэбистилэр. Оны хасын лишка боло ди? О, хасын финал тохпут бүтүөхтээх. Ол команда ньула. Үс күмүтэ биирдэ одиночный. Одиночный битэр эмиэ икки күннээхпит. Амастан одиночный диэн буолан, онтон парный, смешанный, но пары женщины и мужчины диэн буола туспа. Звездалар бары бааллар да? Бары бааллар диэххэ баар. Өссө биһиэхэ Москваттан кэлэ сылдьар спортсмен баар, Сулукуга. Ол кини ол туохха премьер-лига оонньуур. Кимне? Денис Гаврилов диэн. Кини личнайга эмиэ киирсэр бали. Личнайга эмиэ кытта. Команда оонньообуттар личнайга киирэллэр. Атыттар туора оонньооччулар киирбэттэр. Ойнуйан биһи оннук. Ити курдук. Киэһэ буолла, цветочнай церемонияҕа билигин барыппыт. Манна Жак Хабиб концердин көрө кэлбиттэр. Ньурбаттан Станислав Гуляев. Ханта кэллиҥ? Куораттан. Хорум туох аҕай оҕус айана биир чаас курдук уонна тэҥ айаннаан Жак Халибу уонна Федугу көрөөрүбүт тиийэн кэллим. Дьиэ курдук. Дьиэ курдук. Цветочнай церемонияҕа кэллибит. Дьон буолбут. Спортсменнар мэдээллэрин кэтэ кэллилэр. Мэдээ көрөхпүт. Бүлүүлэр. Сашок! Сашок! Привет! Наар устаһатыыбын дойдулаахтарбын. Бас адаптивный көрүҥнэргэ былааһыллар бүлүүлэр. Ким? Адаптивка буолар. Личный рекордтаах буол. Хаска? Сүүскэ да? Сүүскэ онно сүүскэ. Бастаатын да? Үһүс. Ас үһүс буолбут. Иккистэн это топ, муя топ. Бүлүүлэри уһул диэтилэр, земляктаргын. Бүлүүлэрин бу тураллар. Розыкка, розыкка турар. Аэробикка, аэробикка турбуттара тураллар быһылаах. Э, оннук эбит. Билэр эбит. Love Seats да. Забылскайдар. Ой. Саш. Пожалуйста. Пожалуйста. Бүгүн Шуповка туллубата да. Хайдах үрдүн сыаналаатын күрэхтэһиигэ? Эмиэ билээки эмиэ аммуолаттара. Мэҥэ уоластаата. Бион бир тоҕон иккене кэллим. Личный рекорд эмиэ. Ааска бион иккилээбитим, билим бион бир. Кыйын кимиэхэ аныгы? Кыйын я. Бүгүн абайым тарай бүгүн. Анна яхара. Өссө ханнык дистанцияларга кыттаҕын? Хасан 200 сүрэбин. Дьэстэкэтаами 200 диибин. Онон эмиэ хирокана. Оннук ба. Чээ кытаат. Егор эҕэрдэ кыйыгынан элбэх киһи кэтэспэтэҕэ буолуо. Хотугу многоборьеттан кэлэн өссө спартакиадаҕа то республикаҕа бастаабытын дии бастаан. Онно республикаҕа бастыыгын, онно кэлэн манна эпикэлэр буквально хайытардаҕын булай. Хайдах санаалаах тураҕыный уонна маннык былаан баар этэ дуо эрдэттэн? Аа, эрдэттэн тренерим бастыхан ана диир этэ. Шанс баар диир этэ. Хайан да бастыыр диэбитэ. Оттон сүүрүктэр кытта олох мынык араа-араа сылдьар куйанаабытым. Атырыбым улахан буоллаҕа. Наһаа улахан буолбаххата. Эрэллээх оҕус бастаатым. Билигин буоллаҕына уруккум астааҥҥыбын хиппэтим. Биирдэһэтэйинэ 64 буолла. Бэйэн 64. Погода туруга хайдах этэй? Тыаллаах этэй? Төһө мэһэйдээтэ дуу, наоборот көмөлөстүбүт? Мэһэйдээтэ диэххэ, бэлэм мин оннук профессионал ботах буллаам дьэ. Мин ыллым да үүрэбин. А так күн мэһэйдиир ба, биллэрэ. Стартан тахыга утары этэ тыал. Онно биллэрэр ба. Стартан тахсарга отон бастакы хэньэ баарыгар үчүгэй булла. Онтон кэнниттэн буоларыгар накатанный накатанный. Бүтэһик 30 метр ыарахан этэ. Онно олох роботтаах киирбит. Ата билин хотугу многоборьеҕынан дьарыктана чаанда? Дьарыктана. Хаһан күрэхтэһиилээххин? Кыһын буолла. Саҥа дьыл иннинэ буолуохтаах. Кубок России, онто главный старпыт чемпионат России буолуохтаах саас эһиил. Бу эйиэхэ төһө суолталаах күрэхтэһиини спартакиада? А, тобу туох ба. Отборочнайга баран сүүрэн көрүөххэ диэн буолбута. Онно ол путевка ылан бараммын уже күрэбит диэн буолбут. Спартакиада чемпиона үрдүк буолан таххатын кыайыылаах. Киһи күрэхтэһэр дьон атын дистанция күрэхтэри көрөр ду хатаан хуохтур. Оо, мин көрбөтөҕүм. Бэһэ открытие да барбатах, ханньаммытым. Настройка күүһэдэ. Там утуйуу инчааттан туох баалаах. Ота опыттаах спортсмен буоллаң дии. Элбэх күрэхтэһиигэ сыртаң дии. Онно элбэх күн настройка алынар эбиккин да. Атын наһаа элбэх күн буолбакка туох баарына. Ата 300 метрға сүүрэргэр хайдах тактикалаах үрдүгүнүй? Улахан тактика суох быһалаах дьэ көрдөхпүнэ. Ата 300 туох барда биле. Эмиэ даҕаны эниэ харыстыахха наада, эмиэ да түргэнник күрүөххэ наада. Биһи былааммыт эрдэттэн тоҕо түһү стартан араазы. Онно һәм биир бытааннык да бар, түргэнник да бар, һәм биир хамтаттара. Мегина Кангаласский Улус с результатом 12 секунд. Заместитель директора Центра по адаптивным видам спорта Республики Саха-Якутия Анастасия Семеновна Михайлова. Алексей Шадрин, Жиганский Луз, метров, спорт лиц года, класс Т45-47, среди мужчин. Победителя и призеров по легкой атлетике, бег на 100 метров, спорт лиц года, класс Т-55-57 среди женщин. Награждение производит заместитель директора Центра по адаптивным видам спорта Республики Саха-Якутия Анастасия Семеновна Михайлова. Никит, Никита. О, аял. Производит первый заместитель министра. За первое место Николаев. Еще раз. Многоборье сулустара. За второе место министра по физической культуре Сүүс уонна 400 метра бу үһүс миэстэ буоллум. То күрэхтэһи өттүтүн эттэххинэн үчүгэй күрэхтэһи туох организация олох үчүгэй диэххэ манна туох диэхпиний то этэҥҥэ үчүгэй халлааммыт хата туран биэрдэ ардах диэбиттэрэ ардаабата хайаабата онон үчүгэй диэн атын дьонно махтанар артыстаахпын Түөрт тыл хас тыл буолла дьарыктаммытым, ол сэнэн сүүрүннэн дьарыктаммытым. А так тренерим Василий Андреевич Оленов. Киниэхэ улахан махтал дьарыгын иһин. Осена уус алдаҥҥа махтаныахха наада. Ото аныгыскы сезоҥҥа түөрт сылынан эмиэ кытта кэлэҕин да? Да, ким билэр, көрүөхпүт. Кэлэ сатыам. Путевкалыахха наада. Ото ол иннинэ эмиэ биир күрэхтэһиилэр бааллар ба эһиэхэ Да, бааллар ба. Республикаҕа өссө ону кыйдаххына Россияда күрэхтэһэр ба? Дальний Востоке. Оттон Россия күрэхтэһэн кэлбитим бу хотуртаата. Онно наһаа результат суох. Төс сүүскэ төрдүс буолбутум. Аҕыс сүүскэ сэттис буолаабытым. Онто бириэмэҕинэн хайдаҕай бүгүн күрэхтэһиилэриҥ? Сүүспэр хайаатын результаппын көннөрдүм. А так 400 ровно оннук же временнен айнаан кэллим. То стабильно. Оннук диэххиннэн. Уонна спорт фанаттарыгар, спорду сэҥээрээччилэргэ туох диэн баҕа санаалааххыный? Спорду таптаан, сэҥээрин уонна көрө истэ өссө да улахан ситиһиилэр баар буолуохтара диэн эрэннэрэбин. 100 метров среди женщин. Бег на 100 метров среди мужчин. Награждение производит генеральный директор акционерного общества «Водоканал» города Якутска, президент Федерации легкой 18 сотых. 10 секунд 89 сотых. 10 секунд 82 сотых. От имени родственников и внуков За второе место серебряной медалью памятник сувениров награждается 93 сотых. За первое... Результат Егор 4 кырабын диэтэ да. минуты 36 секунд 7 сотых. За первое место за Сюда, сюда уходи. Сюда. Сардана Трофимова, Верхневилюйский Улус с результатом 17 минут 25 секунд 28 сотых. В дисциплине бег дистанции 5000 метров. Драгунов, Ленина-Кангаласский Улус Изабелла с етте, результатом онна Сардана 32 етте. минуты 51 секунда 64 сотых. Дьарык диэн мин кыһын вообще чемпионат России марафоҥҥа кыттаары бэлэмнэнэ сылдьыбытым. Февраль ыйгата январь хүрбэтигэр дьарыгым олох идеально баран испитэ, онтон хомойуох иһин ковидынан ыалдьыбытым. Ону хата в легкой форме ыалдьыбытым по идее. Оннук гыннаҕына наоборот били славай миэстэлэригэр охсор эбит Аны миэхэ били сиһи миин уркатан уйдуур этэ бэйэтэ остеохондроз антукан били протрузия буолаан чоннук маннык углубляться не хочу, просто по ногам она дала, поэтому я вообще не могла бегать. Все, которые вот занимаются бегом, все знают, меня практически на стадионе не было 3 месяца. В феврале я вообще не бегала, в марте там что-то пыталась, неделяҕа какие-то үстэ 5 километр диэби курдук бүттэ. Онтон апрельга буоллаҕына тренерим вообще покой биэр диэбитэ баҕар ааһыа диэн. Мен лечение бөҕөнү ааспытым, олох оннук бахаччыны бараабытым диэби курдук. Оннук мануальщикка сылдьыбытым. Онтон 5 мая картык сүүрэн саҕалаабытым. Дьэ картык арый ыытан барбыта, иһин кросстоххо сөп буолбута. Онтон в конце апреля командабар уже куораттарга эппитим, хатаан күрэхтэспэппин, потому что ну, у меня такой характер, я проигрывать и не люблю, короче, не готовый выходить на старт, так можно так сказать. Не готовый старт выходить я не люблю, это не по мне. Онтон булаана бастакы отбор ааспыта, көрө да кэлбэтэҕим. Бастакы отбору чиэһинэ, онтон иккис отбор буоларыгар 2 күн хаалбытыгар бу куорат хамаандата миигин ыҥыран баран представитель эппитэ. Короче, Ира киһибит тиийбэт, сүрбэ киһи зачет надо. Аны эн баһаалыста миэхэ икки дистанцияҕа сүүр диэбитэ. Уонна 16 иһигэр киир, аны мин киниэхэ маннык көрөбүн харахпына алтыс кэлиэм диэйин диибин сэр. Оны да буоллун диир, эн главное 16 иһигэр киир, уонна Уус Алдаҥҥа бараайаххын даҕаны диэбитэ. Аны чэ мин хайдах ааттаан көрдөһүнэр олорохпуну диэн баран сөбүлэспитим. Уонна ол отборга кыттан бараммын 3 километрга уонна 5 километрга үһүс месте буолбутум. Ото уонна көрөн бараммын я почувствовала, что я там могу место занять диэн. Ол иһин хаятым. Чэ бэйэм сөбүлэммин биэрэн бараммын кыттар эбиппин диэбитим. Дальше уонна это бу всеми правдами, неправдами, конечно, үс эрэ неделя хаалбыта. Онно бу максимально хайдах подгоняйсыгын хатааппынан кэллим. Ол иһин бу бүгүҥҥү мин бронза медалым миэхэ олох золото курдук. Олох Уус Алдаҥҥа барҕа махтал диэбит курдук. Онно биир историялаах. Мин 1996 сыллаахха манна бастакы буолбут спартакиадаҕа эмиэ кыттыбытым. Оччолорго мин саҥа сүүрүүнэн дьарыктанан эрэритим. Февральга хаалаабытым. Бу июльга бол, июньҥа буолбута. Аны мен Саастаахпын енді. 12. Онно 12 саастаах дьоммун улуус чемпионатын кыайан биспитим. Ол иһин мин манна командаҕа киирэммин кэлбитим. Оччолорго маннык араарбаттар да возраһынан отбор игин диэн хоҕото просто улуус команда оҥороммон кэлэр. Ол иһин бу Уус Алдаҥҥа мин улахан махталлаахпын бу стадиоҥҥа, потому что мин онно кэлэммин бастакы спартакиаданы көрөммүн хараҕым арыллан кынаттанаммын дьэ олохпун сүүрүүнү кытта сибээстиир эбиппин диэммин хайаабытым онон онно сүүрбүппүн сүрдүк көрөннөн миигин Дети Азии оччолорго тоҕоноталлах иккис команда аҕалбыттара. Ол иһин бу бастакы спартакиада мин олохпор оннук элбэх уларыйыыны киллэрбитэ. Ол иһин аны ханаан тураммын бу ахсыс спартакиадаҕа эмиэ Уус Алдаҥҥа точка А и точка Б диэбит курдук кэлэргэ быһаарыммытым. Аны бу медаллаах барарбыттан олус үөрэбин. Оттон өссө үс километрбиттэн аккаастаммытым уонна марафону боруобалаан көрөөрү гынабын. Ээ, башше даҕаны диэ. Оччону өйү марафон да? Өйү марафоҥҥа сүүрэн көрөөрү сылдьабын. Оччо бу разминка курдук буолбут эппатта. Ол иһин бүгүн мин ити тем более 10 километрге киһи кэпсии барбат, хомолтолоох батох буолбута, ону көрөн бараммын. Ача наһааннык киһи Короче, бэйэҥ кыаххын көрөн хөптүк сүүрүөххэ наада. А так, конечно, били отборга сүүрэрбэр эмиэ уруккум курдук били эбэн иһиэм, эбэн иһиэм диэн били санааларым киирэллэр, ону били, конечно, дьарык хоҕа билэр бо, ону Просто мин уже аһара опыттаахпын билэппиккэ бастакы спартакиадаттан ахсыска хүрбэ алтыһыл разница, хүрбэ алтыһыл иһигэр элбэҕи күрэхтэстэҕим мин дии. Ол иһин бэйэн самочувствияҕын, бэйэн доруобуйаҕын истиэххин наада, билсиэххин наада, ол иһин бэйэн кыаххынан, короче, барыта буолуон наада. Билигин биир сыл перерыв ылабын, это точно. Ол иһин точка А и точка Б диибин. Мусалдан бастакы спартакиадаттан саҕалаабытым, бу ахсыһынан билигин. түмүктүүбүн, но стопроцентно спорттан бараппын, просто биир бэйэм планнахпын, онтукайбын реализациялаан көрөн бу биир сылга бэйэм кыракый таһатору биллиэххит иинниим да. Онно биир сыл хынньанан ичирдик эмтэнэн, кыртык абырахтанан диэбик хайан бараммын кэлэрим буола, тонна кэллэхпин тоже уһун дистанцияларга барарым буола. Оччоҕо 5 13 километрга көрбөппүт буолла да? Ата пока тохто диэппин уровеньтан тутулуктаах буллаҕа дии. Холору мин урут эмиэ быраҕан баран барбытым дии, 9 сыл сүүрбэтэҕим. Только кэлэн күрэхтэһиилэри көрөр этим дии. Аны 10-15 сүүрэннэр спартакиадаҕа бастыыллар этэ дии. Ону көрөн баран мин хэс мин да күүрэр инибин диэн баран били кэлбитим. Ол иһин оччолорго мен көстө. А так, конечно, без спорта моя жизнь скучная, поэтому, скорее всего, все равно я где-то буду. Дьэ, махтал интервью иһин эйэхтиилэри баҕарабыт. Спасибо. Этэҥҥэ. Уонна көрөөччүлэргэ, буһурдааччыларга туохтан баҕанаалахпыный? Көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ здоровый буолун, спорт диэн спорт, но доруобуйаҕытын самое главное көрүнэ сылдьын диэбит курдук. Оннуттан бу күрэхтэһии баайдык тэрээһиннээхтик бара турар. Погодабыт итии, то бары биир тэҥ условияҕа сылдьабыт. Аны иһин туох баар күрэхтэһээччилэргэ, болельщиктарга барыларыгар тулууру, дьулууру, кыайыыны. Максим Николаевич Ойугастуров иитиллээччилэрэ бүгүн мэдээл кэттилэр. Ол курдук Ньургу Сокольников үһүс миэстэ, Валерия Олесова бастакы да? Бастакы. Ньургун эҕэрдэ үһүс миэстэ буолбуккунан үһүс миэстэтэн хороҕор хаама үчүгэй мэдээл курдук буолар да? Та оннук курдук. Это бэйэм дойдубар хайаан да миэстэлиэхтээх этим буллаайы. Тулин күүскэ настройкаланан түһүлгэм биэрдэ диэхэ. Тын өссө да инникитигэр турдаайы. Бастыахпыт бириэмэтэ кэллэҕинэ. Оо, булгуччу буолла бастыахпыт. Хайдах киссилэр бүгүн буоллулар? Баһааста кылгастык кэпсээн. Ис иһигэр киссилэр. Ис иһигэр жесткай буллаайы. Үһүс миэстээх олоро мин 2 сантиметрынан кэйэн үһүс буоллум. Биир уол төрдүс буолла 2 сантиметрынан хотторон. Егор Захаров да? Сергей Захаров. Э, Сергей Захаров. суола. Кытаанах кирсиилэр буоллар хаһаҥҥытааҕар Дойдуҥ, ириҥ эйиэхэ көмөлөспүт курдук дии санаатыҥ да? Көмөлөһөн булай, бэйэм дойдубар. Ити стадион турар миэстэ урут оскуола дьон спартакиада буолар этэ. Ити же стадионна. Алтыкамна хайаабыта буолуо. Бэйэм дойдубар кэлэн турдаҕым дьэ. Ол иһин хайаан да миэстэлэһэн барыахтаах этим. Хасын онно дренаж буолар, онно кисиэп булай. Туох эмит өссө этиэххин баҕараҕын да бэҕэттэн Кимиэхэ эмит дуу? Бастаан махтаныам этэ мин миэхэ көмөлөһөр дьоҥҥо. Тренердарбар Егоров Максим Николаевичка, Федоров Андрей Васильевичка, убайдарбар, төрөппүттэрбэр, бу Уус Алдан, Уус Алданнарга, администрацияҕа, Уус Алдан спордун управлениетыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Это Гермаҥҥа? Убайгар? Убайбар күүс-көмө буолар буллай. Невидимый фронт. Сергиннер, дьиэ кэргэннэрэ Георгий Сергин буолбут бүгүн төрдүс төгүлүн да? Төрдүстэн аха. Спартакиада чемпиона. Спартакиада чемпиона буолла. Уонна эһи төрөппүттэр быһыытынан туох ханаалаах оноолоох тураҕытый? Биһи спортивный бырааһынньыгынан бука баргытын эҕэрдэлиибит. Уонна Георгий миэстэлэспитигэр бастаабытыгар кини тренердэрин, табаарыстарын эҕэрдэлиибит, кинилэргэ махталбытын биллэрэбит. Борис Николаевич олох Георгий школа киириэҕиттэн дьарыктаан бэйэтин олох оҕотун курдук бүөбэйдээн, куруук көрөн истэн илдьэ сылдьар. Киниэхэ улахан махтал уонна табаарыстарыгар. Георгий хайдах этэй оҕо сылдьар? Оҕо сылдьан оттон сытыы көр оҕо оттон мэниктээн Онно хайдар буолла. Ата хайдах эһиги быһаарыммыккытый ата оонньуутугар биэрэргэ? Борис Николаевич. Борис Николаевич өттө бэйэтэ хайаабыта. Эрийбитэ, телефоннаабыта. Ол ата кэтээн көрө кэтээн көрө сылдьар буолла. Мэ Хагласка спорт сайдыбыт сирэди. Тренердер шөйдүү үлэлииллэр. Элбэх спортсмен тахсыбыт улууһа. Ирина Николаевнаттан хаҕалаан. Уонна бүгүҥҥү спортивнай бырааһынньык үрдүк таһымнаахтык түмүктэннин, ким үчүгэй бэлэмнээх ол кыайдын. Күн түмүгэ үчүгэй баҕайы цветочная церемония буолан ааста. Спортсменнар кэтэһиилээх мэдээллэрин, кубоктарын ыллылар. Уонна халаан үчүгэй бөһөрүтүйэн эрэр. Асын өйүүн иин олох үчүгэй мандар көрүүн комфортный күн буолалар быһалаах погоданы көрдөххө. Дьон бөҕөтө кэсиэккэ бардар, Жакалипка биһиги монтажты киирдибит. Чудоттар, сыҥа диэри көрсүөххэ диэри. Хас күн ай бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын. Уулуса устун үөрбүт дьоннору Көрөмүн олуһун асынабын биир күн Дьолу күндүлэ кэлэр Кэрэни түстэн мин дьоммор үөрүү.